cogido. Acelera. Pégate para allá. Y si dale cogido ahí. Omar, pégate para allá. Pégate para allá y le das cogido. Un chin para atrás. Ahí, dale. Dale un chin para atrás. Dale. Dale, dale, pégate para allá. Ya, ahí, dale. Hay otra parte para acá. ¿Qué encontramos? Hay que tener un soporte aquí. No se jodió. Mira. Vamos a una piedra ahí, para Si quieres darle un chiquitito para atrás y te pegas pegada.
para acá, Juan. Sí, se le está vaciando. Escucha. Dale, dale, dale. Dale, dale. Para acá, para acá, para acá, para acá. Dale, dale, para acá. Ahora. Tiene la baja. Dale, ahora. Ahí, cogido. Cogido. Dale. Ahí, ahí. Ahora. Dale, que está otra vez. Ay, ay, por una piedra. Mira, mire. Dejó el contrapeso del soporte. Eso está de más. Ah, eso está de más. Sí. Ah, cuando lo dejó fue que subió. Exacto. Ah, eso es el peso. Una media. Ay, Porque la mira. otra